Seria meza fola navatsika bazar fa lany kabakatsika ndraiky varitsika. Ala seza tao ny vola amenanao. Kely menana kaiky zay fa fitenenao isanandro za mila mina pizza. Boko volan'olo zany koa ameza za hofatrantsika koa takin'ny tompotrano teo 500 000 zany. Ka tsisy vola ty télé fa namidy. Iny am Dioane tsisy vola ty. De amidy otrino koa zao ty. Tsaiky zay marotanao anazy zany. Za empaka zalahy amty tsisy vola isanandro anao naza mavelana ka anao tsisy vola. Aleo za manambady vazaha. Tsy efako tsy fisina lava ty. Leo aleoko manambady vazaha mba zahoako sitao enga. Sua,